Vendiga al cavallo, o sia al sabato A tu li che cambra, tu le mo' ho ambla A tu bo li che cambra, tu le mo' ho ambla Narete pe, ooooh A tu li che cambra, tu le mo' inai A tu li che cambra, tu le mo' inai A tu li che cambra, tu le mo' inai A tu li che cambra, tu le mo' inai Grazie a tutti! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti